Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takok tay bukuk song. Tini ang norok bay kaisa share kanya ni muchung mani ka abuse. Sumsok tamo. Abno ti kisa norok no explain kanya ni muchung go. Tani bagay nga ke joro sang sini sumsok no Simon yang sang sumsok no klagi tongo. Abuni bagay sumsok tamo abno kisa sang Simon lainai. Praise the Lord, Hallelujah. Abun bagay ang no koy nai pulan ni simin norok paita jora nai tonani bagay tay norok jotono belai ken hambai norok ano belai ken encourage kayo komen ni bisingte tai ang asa kayo norok ani bagi sub suriwo nai. Praise the Lord, Hallelujah. Kai torbo norok no hamari klai tongthung ang norok ni bagi sal brum no suriwi tongo. Pada ban bagi sing leria oi initiation no jenglai sinai. Sumsok tamo kisah nang wan sugi ni sumsok tamo pia asumsok belai kirima sinsa. Asum sok belai kirimas sinsa sungno kaitor baise haksal klai kibo. Tei chini langmo joto tongma nobo chingno sekamai riwo. Tei chini langmo joto hamari nobo chingno bai haksal klai riwo. Tei joto kaito nerone hamari nobo chingno ria klayo. Katawo omo busuk se important sungno senamnai sabai kebengai sudu matro kaisano obong ka sini sumsok. Hingga awon ibagai sungno jodi asumsok kebengai tongkang ke wati wafru neng sati hongkang ke ninoro wati kelaya kaito ni hamari wati hake kelai tongobad neng sati hongjak ke bahai ke ninoro a hamari fainai a sati awon sini sumsok a romnai ke chungno romi tongo sati no ching romi tongo kaito ni hamari manyang ni tongo tabuk tay kesa jepro wati wakang kang ke kurino neng ulta ke yachage reke aro tuida torok no a kurino hake neng yachage rekang kang ke oro tui kechanai tay neng a tuino use claim nai so ani kristoni takuk tay bukuk song kai torbo chungno wati hake hamari ritung chengano rasab wati hai hamari nango play kana toka wati hai hamari nango ni senggan waru chabai tongo haibun aw wati hai hamari chini langmo pus phalang lia gano simi simili tongsio but salbrum brum ni langmo ke a hamari rok pus malang lia abai belai cinta klai belai kharok tu kunango kai torani surima kana lia mistake kaisa se suno kebengai tongo sini sumsok. Praise the Lord, Hallelujah. Sumsok tamo abono tei kisah sing bujinani nango but abono segang sana muncungo jadi sumsok ko kelagi tongkang ke chini langmo tamo ngai ngke wati paipro sati hunggang ke wati nini sago kelai hai neng bo haino jadi sumsok ko neng kelai tongkang ke kaito ni hamari wati hai ke painai but nini aro nangya ngai thangai but nini ro torogi ngai thangai. Praise the Lord, Hallelujah. Rum chapter 8 ni 8 belai ke nai tokok belai ke nai togo okok sakni muchung mati tong nai borok bo kaito no kha hamri media amen sakni muchung mati tong nai borok bo kaito no kha hamri media gani kristoni takuk tai bukro or kaisa muito narak sidi sang sakni muchung mati tongai kaito ta khlai di mano chung khlai kang ke obono hono sumsok tani bagai sumsok khlai kang ke kaito no kha hamri media obo chung kaham keno Simon kap. Praise the Lord, Hallelujah. Abon bagi chung ya pang bacap ni tin ni art ni simi dos or pori ke chung nugo chung Simon Adam by ibi borok jotto joro na kaitor by himlayo sarik joro bo kaitor by malayo kaitor by koksalayo kaitor ni gana okay tongo but bo salsa jepru kaitor ta khlai di mano khlaiyui disobedience mane kok mania engai thangka apru nengbo saimano bo puila bini sakno kaitor ni aroni huinani naikha ching elamba go porike hakenugo kaitor ni himmani sari bo khnaoi tongo apur belai khana bo lachimung tai kirimung phaika abuni bagi bo bufang kunao ke huijagi tongka kaitor bono nuklia abon bagi bono ring paika o adom neng biang thangka nei so or kaisa ko God is love kaito ni hamjak ma pai playa
ঠিক আছে जों सायमोन आदम bo sumsok klaika kaito ni kok mania angai apia apurbo kaito bono bini mongko iringi tongo o adom nang biang thangka adom saka ango bufang tola se hujage tongo kaito bono saka nang tamni bagi oro huijak nani nangka bo saka ani busago rik rikha lengta hai sago rik ring thangka kaito bono saka nang angta chadi mano da chaka bo saka I nang snamri mani ni a beri buang chading ka angom no machaka tai obri besaka ano aji buk se ano chadi nei saung ka angbo phem lok jagi thangi chaka nei saka aji buk ke soitan aji buk ni rup nawi abri no phem loka abri kaitor taklai di mano klai ka tai abri ni bisingti chela bohai no sumsoko klai thangka kesung saimano ojego poriskar ke ibi bai adom asumsok klaima bai kaitor ta khlai di mono klaima borok kaito no kha hamri manlia aboni bai borok kaito ni aroni borok nokhori rohor jakha kaitor bai borok jalai ma thangkha salbrum brum kaitor bai borok malai manlia but apurbo kaitor borok no lama khlai ka bobai malai jani bagi ani kristo ni ta khoktai bukurok same obahaino jodi sung bohaino kaitor ta khlai di mono khlai ka angka abono sini sumsok angka asumsok tamo angka ke asumsok abono kaitor je ta khlai di mono khlai mani kechung tabuk nugo Old Testament nga kadagi ma kachini oboni sai sumsok kotor tai kre dagi ma kachi oboni sai sumsok kotor tai kunu kre auro bebak no tongo kaitor bini borok no kok rekha norok ano bisas klai ani dagi mana no rakogi ma tongnai angboni ni subrayung kaitor ngai nei ani kristo ni takuk tai bukuro Old Testament ni je borok jotono a dagi ma kachi no maniu je kaitor no poito kani joto Israel ni borok ge je borok ada gimana guys, you know mani ya ngai thanggang ke borok ni a mera no tubui a mera ni sako yak berawi a mera no rathari borok ni sumsok ni prachit ngo borok ni sumsok hake na karja gai thango ngatabu ani kristo ni ta khuk tai bu khuk song tabuk New Testament chung nai go Jisu Kristo ada gimana kachino bo duita ke bak klaika bosaka nini subrayong kaito nini khabai nini khukbai hamjak sukdi tebono hambai ru sokti omo first commandment takesa dagi mang katamo nang sakno hamjakti buino bo hamjakti so duita bak langka so nang jodi sakno hamjakti buino hamjagi mainya angga obo belai sumsok kotorno tai jodi nang nini kubikai tono sinia nini kubikai tono hambai ria boni mungno lobya bini mungno bajia omo belai sumsok kotorno amani kristoni takok tai bukok song obo no belai sumsok kotor kaitor no khabai khukbai ching hambai ria mani kaitor no khabai khukbai bono lobai suryang mani tai kaito no chung yachagai na yang mani abo balai sumso kotor no tai chung joto kaito no poitu khlai tongnai borok ni bagi kaisa raita kotor tamo sakno hamjakti buina hamjakti so nang jesa dharma pono kaidi but omorok no nang khlai tonga nango nang nini sakno hamjakti nang buina bo hamjakti chuba chu khaidi naisler mano kibidi joli mano kibidi nang kaito ni hamari kabang manai tani bagi omohai je khlai nei borok no kaitor hamari ruo jesa dopani borok punung di neng omahai kaitor klai di mana neng klai ka kaitor nono hamari renai abo guarantee no praise the Lord hallelujah apo ni bagi na belai no important a sumsok not saimana ni bagi a sumsok tamo first moito naradi nini sak ni muchung mati kaitor ta klai di mana klai mani tabuk dagi ma kaji ni birudi sung zorawo samung hamya klayo zorawo sakno hamjak te neng buina hamjak de ajago hamjak mengu sumsok klayo aborok ni bisingti abono sumsok aboni je birudi khaimani tekesa muito narakdi bible lo je sijak tongmani omok klaike chaya nei eba omok klaike sumsok nai ni je sijak tongmani aborok jodi klaika chini langmong ka omo bahaino sumsok no abono bono sumsok gaban begini chung phari bible ni kok mani ya angkhang ka abo sumsok no mani kai abo bible verse kaisa phadi chung pore laiwana 1 John chapter 3 verse 15 ek John chapter 3 ni 15 oro hai ni sijak tongo takok no naisla nai borok bo angkha borok buthar nai phiat norok saimona borok buthanai borok bo chukna hawa thaimanya nai so ani kristo ni takok tai bukuro oro clear elambago saka sakno hamjak tai ning buina bo hamjak di tabuk John bo sawo takok no jodi naisler khang ki a borok buthar ma sikla borok buthana ni bagi chakur nangya silai nangya pia elambak ni kokle obose nini ta khokno nang naisler kanga abo bahaino borok no buthar ma siklayo so aboni begi ang sanam chingo je bible sijak tongmani aboni birudi nang samung kono kaisa sa khlai kha omo bahaino sumsok no
Praise the Lord. Hallelujah. Ang kakayo norok sumsok tamo norok tabuk sakbay tang kisa makol mukumbui wansugui nainani nango. Example. Bible nos kaham ka sejak tongo. Neng sakno hamjakti buina hamjakti. So ani Kristen takok tai bukuk rok. Neng jodi sakno hamjakti neng buina hamjak hangang ke. Nini dofani borong neng tola kik lai gelak kamu. Aba nini takok bukuk no neng nostok gelak kamu. Amo bagian ang pila kaisa video norok ani nukna ganja kaimani kahamdane ajagawa anga sumsok no tei poriskar kaisa ka takok no sumsoko khiklainai borok no bono holong dap kotor totrawa khawai teijilango khiklai redi ni sao Jisu Kristo samani kokno so oponi bagani Kristoni takok tai bokuk song neng elambak ni kokno kaham ke poriwui naikanga ka an duita commandment obono tuine bisi sejak tongo ini kaitono khabai khobai hamjakti tai sakno hamjakti buina bo hamjakti so ani Kriston takok tai bukro phaidi chengaboni bagi chingkisa dia woi na leona chini sumsok rok tamotong ang tamotong sumsok klaitong ang ki sakno hamjakti ani dofani borong hamjagi demon ka hake ang borong no chalak tatal saja chole uitong hake ba ang borong ron rang da nai cha uitong hake ba ang borong no joto joron dukada reitong tai ang kaitor be ani halok bahai Mansugui nana nang oborok cek kai neman yagulo nang nini sumsok no muito manai. Praise the Lord. Hallelujah. So obon bagin ani Kristoni takuk tai bukuk song sumsok no nang kaham ke cenai nayani nanggo. Apurus nang nini sumsok tomotong sai man mani yagulo nang sumsok ni kaki pilani nang nai. Sumsok no nang kalaya tong nani nang nai. Abon bagin alam bagos sakap ipis ni chapter 4 verse 27 Soitano lama tardi Amen bela chikon sakok Soitano lama tardi so ani Kristoni takok tai bukuk song tabuk chini au modern generation ni borok Soitan ni bagi duglam klogi riwo Soitano duglam klogi riwo aboni bagi Jisu ni kokno muito narakdi John 10:10 Shikokle kakse koknani Sukrup nani betar nani se payo so sikok sabo abo soitan no abo ni bagino tabuk polbo saka soitan no lama tardi Jisu bo saka sikok nai mention kaika soitan le sikok hai no so ani Kriston takok tai bukro soitan jodi nini nukhungo eba nini lango paika ngangan ki just dera mong simis to nai norok nukhna ibi bai adam no kaitor bai haksal khlai rekha ibi bai adam no kaitor bai haksal khlai rekha so ang sai minya soitan nini langmo hapai ka aba nini langmo chance man ka hapnani tamo khlai jakno ang sai minyan abo kaitor simina saiman but muito naragdi soitan nini langmo bupur habi mana jepru nang sumsongo gelekhang ka apru se soitan nini thani hapai nai so obni begiran Kristoni takok tai bukuk song ang joto jorono sao sumsok omo belai ne kirima sinsa sumsok nang bujinani nango as a Christian ngai sumsok no nang jodi bujia nganga sumsok on kelegi tongnai but nang truk kaitoruni aroni chalai thangnai aboni bagini belai important soitan belai kana chalak tamni bagi ke bosuno sumsok o khiklai man khangka simise bochungno control khaimanom tamni bagi ke sung saimanom John 8:34 sumsok khlaine borok bo sumsok ni seleng that means sumsok khlai ka nganga sungsab ni seleng ngithang soitan ni seleng ngithango so ani Kriston takok tai bukurok jodi nang sumsok bai haksal nga soitan no hake ba tangragya tachbo khaire ge bo belai no kiri jago tani bagai nini thani kubui tongo kubui tamo kaitor amani Kriston takok tai bukurok soitan sungna bupuru control kaine soitan bupuru chini nukhuno nosto khlainai soitan bupuru chini family life nosto khlainai ro saide man jepru nang sumsok khlayo sumsok khlaipro nang soitan no lama ri mani khlayo ani nukhungo nang phaidi nei Apur boni ni nukungo fainai sukrup nai buthar nai sokomore kib nai amagani Kristton takok tai bukurok ang norokno sanani muchung mani ka abose sumsok bai hakchal khlai thongdi tai sumsok tam norok buji mangkhana dagima ka chino sabai mani tai Bible je sajak tongmano birudi eba kena ari ngai khlai mani tai shitutui sakni muchung matui kaito taklai di mana khlai sumsok khlai mani aba chaya samung khlai mani abono hono sumsok jeng saiman ka dop phano hamjakdi aba bororokno hamjakdi phia tubangno jeng taba hamjagi manyangi tongo aborokno sumsok
So ani Kristoni takuk tei bukuk song kaisa kok no sai no rok no mathak nani muchungo tamni baging ke amo belai no important tamni baging ke ang sana muchungo sumsok engkha karen haise nung sai mano karen no tangkha tam ung shot engo sem obo hai no nung jodi sumsok no rom khang gang ke soitan no mungsa shot nangnai mungsa no jingjal khlainai mungsa ni langmok dukku kosto bo renai no aboni bagi no a dukku kosto maya sini sekang a jingjalok ni langmo phe sini sekang sumsok ni khaki pildi abon bagi Peter saka samung bachap ni 2 ni 38 sumsok ni khaki pildi tai phola katha no yachak na chukna te apa sajla tai phola katha ni mungai baptisma yachak di abon yagulo norok no phola katha rechak nai mane ke Peter kotma kam srai ke preaching khai ka phola katha yachak chakna tui ke sumsok ni khaki pilai baptisma yachak di jena phola katha na yachak manani bagi praise the Lord hallelujah aboni bagina ani Kristoni takuk tai bukuk song chung tamo Kristen tamo poito khlainai borok chung jotono sumsok khlayo but a sumsok khaipuru muitu narakdi nang sumsok khlai khangka kipil nani nango nang sumsok khlai ke kipil nani nango ani Kristoni takuk tai bukro a Kristen ni langmang ka abong ka kaisa journey hai abong ka kaisa lama kolok himjak nai se a lama kolok jorawa hasam bo phainai jorawa ha milik bo phainai jorawa down bo phainai jorawa nung lengai thangnai jorawa nung klainai haipano nung saimano nini goal chukna hawa habuinani se a chukna hawa soginen belai lama kolok no aboni bagai shaitan sono kaisa te simis lama korori mano sono sumsok klairi simis sono a lama te korori mano but ang sana muchung mane komose chung bahan botui ni bro jotono sumsok klaijak go kai klaijak tui ngai thango jorawa situtui jorawa saimani ngai haipano nung jepru ang sumsok klaika nei nung jodi sawi manka apru nang nini sumsok ni khaki pildi Peter samani kokno moito narakdi sumsok ni khaki pildi Jesus tom ni kotuma kampirika kaito ni ha sampaka sumsok yakardi kaito ni ha sampaka so Jesus kotuma kampir kaito ni ha sampaka sumsok yakardi but Peter so mobon saw tabuk joto borong saw kaito ni ha bupuru painor chung sawi manya abo sikok haikase painai aboni bagai no sumsok bai haksa langai tongna abo belai kene important ani Kristoni takok tai bukuk song aboni bagai karen no nengasu romai ta tongdi hayang gang kale bejo angai ning thui thangnai sumsok no asuk romai ta tongdi a sumsok belai tongthok tok se belai enjoy se sumsok jodi kakha jine jenge ke boto chak khamu sumsok jodi kakha jine jenge ke bo sumsok ta khlai kam sumsok ekdom kutui kaham khlai tok ekdom enjoy celebrate tongthok cha thok se jagawa abon bagi tini borok orok kelegi tongo norok kaisa interesting norok no sai khana muchungo ibi bai adom ni jarawo ibi no tam saka obuthai no nung chaka ngai nung kai torai sinai wal lala sungai thaka lup na ngai thaka pa kai torai seng ngai ngai to ibi bo kam ka kai to semen kai to bonus sanam nai sung sanam nai buthai saka ka sa kai torai ngai thanai pu amsu ke phemlo khibika so tam saka ibi hani saka ibi saka ai nei abo kaitor sawa abo ta chadi amo chakha ngang ke chung thuinai ni saka but soitan tam sasai jaman bro bujine soitan belai kena calak belai gak buddhi genang bo saka kaitor saka ta chadi ni hapuno neng bini gana ho to neng thangi mang le bufang gana to neng thang mang ble igi wan saka kobino ang saya pano pia bufang gana le thang mam le bo bufang gana thangka soitan abro saka kaitor sawa ta chadi nei hapuno neng khagai to nai mam le khagai ni yago to ni ta chadi chaka saka nang thuinai se but ni yago to ni ta ibi wan so ka mo belai ko buino chaka ka se sumsok yago namale sumsok lag yago na kha apro saitan hai ni sakwa tam sa sajaman hai ni sakwa akai to so ta chadi to chaka nang thuinai se but nang motom sunya di ta chadi chaka thuinai nang saitan saka motom sunya di ta chadi ibi wan so ka motom suma bele saya bele bo motom sui nei kha belai bahai motom ka buthai belai lala pa lobna ka pa belai thokna wan so pa ke pa singo bini bahai sa sak motom ke bo busuk thokna nei bini wan sok ma phai kha soitan saka dasat chakha nang thuinai se nei soitan bona pro saka ibi belai wan sok ma bangai tongka bon saka
aw kaitor sabule ta chadi chaka sumsok ne haibno nang slagai nei mamle slagai nei di ta chadi chaka nang thuine che ba tawar di slagai nei di yang ibini bukuk tei ko blong gai tongkha abu thaino bo buslai ba slaka sepraki ga bohogo se sogi tongkha bob slaka slakma bai chimi yakalia barek bohogo se sogi syo soni kriston takok dai bolo soitan belai kana chalak tongo ang narono sana muncung soitan belai kana chalak bo amsuk na nai tugui tongo bahai ke chungno sumsok khlari manai muitu narak di 1 Peter chapter 5 verse 8 soitan ke singho ada machaya ke yang nai tugui tongo bufuru ma warno nei tabuk bo soitan nini gana ono tongo ani gana obo tongo cha ge ngi tongo nasler jagai tongo but bo omla ju tongo sukanto bo bufuru samong chaya khlaino suci belam sukse nayong abri ma bo bufuru bini wan sakma hambia phaino sajla bo bufuru jolino bo bufuru sumsok khlaino kisa lama nai tongo suci belam suk man kana soitani bagai engkha ani kristoni takuk tai bukuk song abani bagai Paul serai soitan no lama tardi bong ka yashi reka ngangka yak monok nai jat se aboni bagai neng nini orgian buddhi bai soitan no mecheni manglak ngi mono neng tabu ani video nai tongo neng side boss ni borok na ngi mono 50 boss ni borok ngi mono neng 30 boss ni borok soitan le o sungsar snam purun simi a sungsaro se tongi tongo ka bini busuk experience tongna sungsaro bini busuk knowledge tongna gian buddhi busuk tongna sungsaro bo busuk borok na punok na kereng na chini gian buddhi bechung borok bono mecheni media abuni bagai belai kaham sung soitana lama ria tongkhana saw maneke no sin sumsok hai ngana ngocheng sumsok ma kirima chinsa sumsok kirena nango tani bagai muitu narakdi sung jepro sumsok klai khangange kaitoni aroni chalai thango ching jesia diari bachapni 59 verse 2 oporikhe sang saimano kaitoni khunjuna thongya kaitoni yak baraya nono chubachu khlaimen yangnani po khnaoina thongo hai phano nini chaya nini asum sokni bagai kaitoni mekhang nang bai huja gai thangka kaitor kethar bo kubui kethar kuk abani bagi bo sumsok nang bai tongai mainya ani kristoni takok tai bukuk sang ang norok no kaisa sanani muchung mani ka obose first Korin chapter 3 verse 16 nini besak nga kaitoni nok kethar se that is the temple of God nini besak nga kaitoni nok kethar kaitor salbrum brum nini a nok kethar paina ni muchungo o nok kethar paina ni muchungo but nung kethar yang nga kaitoni na abkhawo paimanglak nini absago paimanglak ani kristoni takok tai bukuk song tini chung absak no tini kaitoni nok kethar गिर्जा नक्न जों परिष्कार क्लाइ सुओ एकदम ठीक काइतन बट सिनि अबसाक नक जों दिनै नुंग्रा काइतनका काइतर बाहायके सिनि बखाव आचुक फाइनाय काइतर बाहायके बिनि नक थारो फाइनाय आनि क्रिस्टनि ताखोक ताइ बुकुक सं आवन बगे दिनै आ भिडियोनि बिसनै नरकन काइसा सानानि मुचुं मानि काबोसे खाके फिल्दि sumsok ni khake bil tinin simi sumsok ehi tai sumsok klali ani sadi shaytana sadi jisuni mungbai angno sawo ani aro nung tai ta phemlok di I command you in the name of Jesus, go away from my life right now in the name of Jesus Christ. Oh Jisuni mung belai kena fang tongo Jisuni mung neng a Jisuni mung no use klaidi shaitan ni oroni kharai thangnai. Jepro ni bekho ni bokro ga hami wansok pa sari a wansok ma angno Jisuni mung bai sawo ani aroni thangai pai de a hami wansok pa Jisuni mung bai neng sakem mebak na ngai thanai a jisu kroso kanta buzagi timba a sangsar nei shaitan no mechane rekha mechen soka amani kriston ta koktai bukuk song obidiu ni bisungte anglorno sanai muchung mani ka bose khaki pildi nini sumsok no saimandi tai a sumsok ni khaki pili kaiton thani sadi o kaito anu nang nakar zadi ang nini thani sumsok klaikha tini ni sime ang kathar ka tona bage anu chuba chu tai hamari klaidi anu nini phola ka thani panbai chuba chu khaidi ni sadi tamni bage ni kriston ta koktai bur serious ngdi a sumsok nono morke obo kik lai mano a sumsok osungsar tongpro nono buthari ba mano a sumsok nono osungsar tongpro kaitor bai haksal klai mana a sumsok osungsar tong nono nini bihik bai seka gai mano busa bai seka gai mano dofa bai seka gai mano a sumsok ni asuk ke mar abai serious ni
kha kipildi sumsogo tongani bagai asek ta muchungdi deranai salsa nang derawai tangnai jodi o sumsogo kelagi tongka shaitan just nono sukrupnani bagai nono butharnani bagai nono sokomornani bagai simise nono nai simi tongo bufuru jora kam paino be careful shaitan belai clever belai kanu chalak chotro amagani kriston takok tai bukurong angdorono kaisa sana muchung mane ko obosei hus ke tongdi tai nini sumsok nei khaki pildi kai tono sade anu nakarjadi nei tinini simi kata langma tongdi praise the lord hallelujah kare no tatang ni shot mai sumsok le sok nai nang tangkangke so tai kese ko muitu narakdi ani nok thano sabai nai borok no ang bobono phai sabai phainai o kok belai kirima sinsa jodi nang obsak no nosto klai kibika sumsok ko kiklai yei kai to no phioglang amon begin tabuk jora tongko ani video nang nai tongko ani kok nang khnai tongko aba ani sukanto ni kok ya abong ka chubai jisu kristo kathang kai to ni kok se a kok ni phan tongko abon bai nini langmano slide ani bagi ning langmata slide jisu ni bagi nini langmano slide bonono hamari khlai nai bo nini suri mana yacha gai nai tai bonono nakari bor nai bo maya ganang bin hamzat ma paiflea god is good all the time god bless you all my dear brothers and sisters thank you tai norong belaikan hambai norong ani video no paithak jora nai mani bagai norok muchung khanga ngke nini takko bukuno share klaidi kai toni kokte bo pirjak na tei hambai